Бирек Барбара Матбайден берген эскохоннан бүйінгі сақа телевинетер. Үгес бұхытнан оптурник айтақсар, Бирекка идеға аналлақ әйге бері үлетін бұхафирге сағылыр. Бүгін студияға мен ұтачы Евгения Арияныма. Жады ғоттыр бүгін бігі бері бітер олыс туғалақ үйтінлері ілі әкпет, интерегіне ғылжыттарда әкпет. Ол күрдікде соппардары, мотористары, заправка операторларын онна датынедерге бәлемнер, навигатор, өйрек кейнеттен, үлем естетін тағары, сақа сирегер бар вакансиялар тостарынан сырдаты әкпет. Бері біт екесі чағығар бүгін арысыяға наука күне, де наука әгетігер туқ саңа сүйренлер бұйылғы жылғы кирелерин туғынан онна саха сиригер соғытық өрәқтәк кейіне онна телевидіне қодоғынюға ұлжыттықтыра. Онын бігігені күтті бірге боларғы тәрің арабын, бігігі бұғафир көлелі бет. Ағыз 9-14-279 сүрбе 2-6-12 нөмірге бәғіт саналарғытын, етіларғытын сұруян ұйтарын кәпсетіге күтті харынден әң арабын. Дәбіліген бігігі тұбаста күгілжіппінің Үйрек салатыр директори Солбуячы Мария Васильевна Николаевна бағалысты кенен аларуын. Өте күнінен. Мария Васильевна. Мария Васильевна, бұ навигатор Үйрек кейіне қаған тәрілілен үлілі әбітей. Тұғынан бағалысты жамбутыр сәргіптер бейіндер еған. Өте күнен Евгения, өте күнен күнді көрі өтшілер. Бігігі Үйрек кейіне навигатор 2-12 ғылттан арылан келер. Білген нонно сүйістен тақса рабочы әйделерге өреті біт. Оны тағынан 19 ұлақтан автошколар ебіп біт. Сүлбе ұлақтан категория А1, ота квадроцикл снегоход. Оны та сүрінден бұл ұматорғар праваған адыр жаннору өреті біт. Судоводитель маломерного моторного судна әді. Жабу үйрекқыт бол жоғы түхекі мұйтылары, оны ту кем бағалақ үйренер болдаға де? Кем бағалақ үйренер? Бол жоғы ден қаз бірді үйрек бәйті үшевнай программанан бол жоқтық. Қолы бұра, екі неделел ақтыр балы, балтырайтан, екі ұйғадылы жеті күрдік. Жабу сұп бардары білімне егітті дегіт, бұ туғынан сегелей білейіндер яққа? Категория бұ болар, сұп бардар үйректері екі ұй. Онтон екі теория практика өренелілер, онтон үхіз үйдарығар ұжа ғибадыдыға экзамен тұттаралылар. Онтон бұл мотористар қолы бұра? Ете мотордар бігіға екі неделі очына, әбеттер бағалақтар дистанцион нәме өренелілер. Ұлыстың ұтшауы өренек қай? Өренектерін сөп. Әне күтті қайдақ білсебілері, білейін көрі өтшілі бұд ұттың интерегерге болықты ақтар? Бігі электронай почта бұдығар заявқы құры еқтарын сөп, инстаграммыт бар, оны құры еллар үксін. Бәбі теркел еқтарын сөп, офис бұд қалтурина 53 бар. Бұ ұлың үйгі ұжы бастықы ғұрупа өті набирайды бұд. Саз, ете навигация ағылымына дағаны практикаларын тұттаралылар. Білген теорияны баран кәхәлілер, онтон саз ете практикалары болыр. Онтон жа ғұрыппаға төхіл бақ кейі бол атшыны? Сайынғы теорияты лоткаларға кейіл бір, оны бұл әмет тұғынан, әппекәлі коронавирусынан білі ғұрыппаға арара бұд, сенбір тұтуға бұд тұғы. Мераны, онына бұйылғы ете Әті әқпіннада гимскалария керді, құлын тұтар маңнайғы күніттен теорияны бәйлерігер кенлерге тұттаралар. Орыт бігіға кәлін тұтар әбіп болақтарына, білеген бұл құлын тұтарттан гимстарға теорияны. Аны жа, қандық документтар маңна ерден әлдері? Ағаты бігіға өпсайынан қандық бағар өреққа керелерігер, паспардары, оны СНИЛС обязательны болар, оны инеке өреған документы. Олата аттестат, әветер, диплом қанның бағыр. Ондан жа бұл права алықпын, соппарға керекпін бары бұл ақпына манна үтчат қасаттын? 16-лардың өренектерін сөп, тұттаралылар ғайыға, онтан 16 састырын тұллақтарына ұжа праваларын тиен ұлалылар. Антон, үй күрдік өренер бұл ақтарда? Икі үй өренерлер. Икі үй параллеліне барар теорияларын, онтан болағаны, Икі үйсіне деле болан баран ұжа практикаға олар олылар. Бәшдене аңбар олылар. Онытын, бұл инекі тоқ бұланларда аққыты, қолы бұра бұл кейін кетігер. Өсі әбі қанлық
идеалерге курстарга бирини. Атын инеке буламыттен категория ысар яркына бут, КамАЗ ылымы пыт, учебный гонга хулгу бута. Оны бұса еңгі кәміне автодром обязательно де оңы хулықтақ, отчығына уже үз категория арай яқтақ. Әп, онтын жабу әйгі өрек күтейін курс күтін жабу өренен бітерділер, онтын әйгі еңгі қанды кәметерілтілері күтті доғы бардаған, қолы бұры үлені бұлу түхі туғы судырғын. Үксін оттын бігіяқа кәлелілер бұ үліға керерілер. Примерно были капсетели нахтреди, олиген онну келедилер. Эбетер, ол тух бастыгы бихияға бөрекпетер теорияна ағылар, онтан практикаға ғытабыд. Олады практикаға ғытарғы бихи практика барар сирдері хоқ боллағына терілтелері күтті капсетебид. Олы бұра заправкалар, оператордарда, наполнители баллонов. Экті ойылар күтті шөйдігілі бит, туймады нефтер күтті. Кенері практикаға ғытабыд. Ол кәніне кенлер үшейдің бәйлерін үйте көрдір доқтөріне үлелі де қалалылар, өксілері оның. Қолы бұрай тез үйте өйрақ түхөр барарай? Оператор азы үстер кені қолы бұр балтырағы. Теория, практика. Онтан наполнителі үйке үй. Үйте газовай заправкалар кенлері. Оны білейін ордық оператор кәтеріне үйренелілер, ұлыс өттілері. Манна бі теплоэнергиялар күтті шөйді үлелі әбет, практика ағыты бұд, үлелі қалатшылар. Сөп, онына, өте бақтывай үлеліттер, стропашықтар орды көрінәлілер, таварный операторы, өте бақтывай өттігір кемемет надыер боллағаны. Дүкінді көрәтшілер бі бігі бұға фергі өлелі ғарабуд, ол күрдің бігі қа бүгін ғылжыттыр, бұ навигатор өрек кенін өрек қа салатын директорі сал бұятшы, Мария Васильевна Николаева, оны әге етілар ғытын, бігі ватсап нөйір бітер, ағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмірге ғытын тұтатына әппеттеға. Дүкінді көрәтшілер бі бігі қытты қалылар, дарабаларын мен бір етілақпын дебіт, бір 16 астақ оғы өрінер, дуа дебіттер туық документнадыны. Категория Б было, да? Ага, был тут, правая. Он алтага стал его уверенер, паспора надо, снился надо. Ага, он оттон шоферская медкомиссия, цел действует дур. Ага, он икке хартыска, и статью так светной. Я Анна Белигин, бігіяққа бұға сібәске тақсар, жүкізгі қорат олықтығы Михаил Филиппов, әмейгі әхе кенгетігер өреммете, бағалыста бұға фирға. Скайпынан тақсар. Здравствуйте. Өте күнінен Михаил. Здравствуйте. Жөді кейілілер. Михаил, де бұл өрек кейінен қантан білбек кені, онытын қанны курсқа өремек кені? Ну, мне учебный центр «Навигатор» порекомендовали друзья, хорошие друзья, тоже там обучались, порекомендовали, сказали, что туда пойдешь учиться, и там все будет нормально. Обучишься и нормально сдашь, так как там преподаватели достаточно хорошие. Я вот, ну как, в прошлом году узнал, устроился и получил водительское удостоверение А1 категории. Вот. Как так? Михаил, группа «Атыгар»? Но в группе было достаточно много человек, больше 10, так чуть по головам не считал, занимался только занятием. Она была бу уренер джамут, то он улелях джамбаллахтара, да? Улелях джамбаллахтар, он на холобрану хайдах беременерин аттарады, каз бидди кихека, были индивидуальный подход. Кихетен уреті хатывыт. Кихетен, астан-кастан. Алтаттан ен, алтан-артан. Михаил, дейте, не беремене тоте кихет түгер, яқа түхе сөпті біз бітей бұманды көренергет? Кихет түгер? Я работаю в бюджетном учреждении, работаю до 5:30, а после этого уже, ну, как бы, ну, как 6:30, там, ребенка с детского садика забрать, да, быстренько на учебу, быстренько бегать. Это мне как раз 6:30 по времени нормально было. Все успел. Михаил, он оттон дугу бағары етігіте бейгіне тон сақабыт сирен олықтақтыр бары көрелер олылар, оттон олыс әлбәк бұ маңнық квадроциклға дағаны, мотористқа да хопарға да тон өренен бағалақ әлбәк болуыны әнде үңірін. Ну, я вот что могу сказать, что учебный центр «Навигатор»
не только я там прошел обучение на Б категорию. Вот недавно получил права мой сын, тоже все сдал, все как полагается. И на Б категорию 20-летний, ну, считаю, вот получил водительское удостоверение Б категории. Ну, сыну 20 лет, ему было достаточно сложно, но так как инструктора были достаточно хорошие, наставники хорошие, в принципе, он, ну, управление, конечно, не с первого раза сдал, но там буквально то ли со второго, то ли с третьего раза все сдал, и проблем с этим не было. А сейчас вот на текущий момент мы туда устроили на обучение дядьку. Ему 70 лет, он желает водить автомобиль с Б категории. Ну, дай бог, чтобы он сдал там водительское удостоверение, получил. Вот как-то так. Ну и пользуясь случаем, хочу передать всем преподавателям, всем инструкторам, которые меня обучали, все, которые были причастны именно к обучению меня, моего сына и моего дяди, что спасибо, что вы там работаете, спасибо, что вы обучаете со своим таким уникальным подходом к обучению, которые приводят именно к хорошему результату. Угу. Спасибо. Михаил Лахтал. Михаил Лахтал. Эге бириге тақсан, бұл бәйін санағын үлестіпкер. Ага, де бұл олыс сөйдігі тұнып мақтанан тұран. Ага, категория А дейінгі әбен әттіптін ады. Очына өренелілер. Ага, икені деле болар. Оны үшіге еден гостехнадзордары күтті көпсетті біт. Инспектордар кәлен бігияға учебнай сынтыр бітер бәлері жі экзамен туталылар. Теорияны туталылар. Практика ғыта бұд, квадроцикл лақ бұд, снегоход тақ бұд, қолыбыр күгін өттетігер. Ол бір күннен бартын туттаран кәхетлер. Олысы жүгі еді. Деманна көрөтшілер біт еталылар. Әлбағы еті кейді біт төлі бөрі төхі болады категория бұға дебіттір. Бұл саңа жыл кәнттен чүрдім болды. Расрочқа бар, екі өйі ұстады. Қасы үйеріне біті, дистанционы үйері қайдық еталылары очына кейе бітті дебіттір. Категория бұны еталыларда. Дистанционы ден зумынан үйерін яқтырын сөп. Но практика бар яқтырына десем бір. Инженер-механик дейінгі өйеріне қасөп ду, навигатор өйері кейіне өйеретер ду дейін? Инженер-механик дейін ғоқ, атак слесар автомобильного дейін балылар. Ете слесардары қолы бұра еталар бұғала. Оны өсі әбі қандық өйеріктерге білімне кедей? Эльбе, те машинисты автомобильного, манипулятора, башенного, козловод, те машинисты рынгрегальбахтер, электромонтердар баллар, слесари, сантехники, товарный оператор девятимди, сварщиктар баллар, электромонтер, те самые крановщиктар. Оно холобрамонный... Частный, тордюс разрядтах, частный охранник тарьюритебит, эти ордук... Хастақ жұннор, интерегілік әтшілер, иккіне делелек, өрек. Оны түрдіс разрядтақ дейін без оружие болар. Мана қолыбыра, бағалақ кейт жұғына кім бағар дейін? Мана дарубиеттің ең тұтылға қоқ? Атын часынай ақыраниттер емені тұқ баралылар. Бігеға қолыбыра медсправка ерденілі бәт. Атын кенілер олына ұжы білі көңілі қалларығар, онына медсправкалақ дейелілер. Деп оған алты хастақ оғым бұй өреққі тұттарсын бағарар, онын де қанынық нөмерге біз сияқ бүтін сөбі, қанына дияқ бүтін сөбі денеме еталар, көрәтшілер бүт. Гиска бар бұд, ұтсы навигатор дейінгі барды, онын электронный адрес бұд, инстаграм мұд, телефон мұд барды бар. Мария Васильевнаға кәбәйттен привет дерділер. Үлетігі Рысырбақ сетекелері дейінде бұл. Төртін кәбәйі. Мария Васильевна бағалысты қыратық тәйен берек қайын, білімін екі сылжыппының әрекпін бағарабын, ол құрдық жәп бігі бүгін Саха Сергер қанлық вакансиялар бағалар еді. Оның үлі көрдігі жәр жұмыт сәргәбет олыс әйеқан тірегіней болуға, оның жәп білігін мен әрекпін бағарабын Саха Республикетін Сударсына жәріктау болу комитетін бірісі дәтілін сол бұйачты. Сава Анатольевич, оттон аспыт сылыға қыратық білей мониторин нәбілігіндер еққа болылаға дей, аспыт сылыға қолыбырып түхі үлеместеті бар әттей, түхі жұмытор әлге бітерде көмілігін вакансияға бұланынар, үле бұланынар, үле қамсығы жалар. Өте күнінен күнді көрәтшілер,
түлер инагаден беги сүрим боп проспуп болар. Холовра үлелях кеги жарыктах кеги жанаттон. Дойды экономиката, жекерген экономиката болар. Хас бидди күлелер боллағана оттон. Дойды тенге, жекерген тенге айтдан. Оларов олихим боллағана беги бүйлі боп прохугар, жарыктах болу боп прохугар. Россия президент тағалан бегилдар хаммыт улхан. Бұл стратегийске хадачы күрдік көребісіп, олейін болуан етеніне сөптөх, әлбәқ тәрілттелер барды қолбан комплексіне өлі ұйыта бұд. Бұл пандемияңдіне хыпаралар бұд, олаты бұл кризисте қады. Бұл пандемия еңдіне ағыз хыпаралары бігі бұл сүрбе бір сылғыным ну тибіп бұд, олаты бұл хамы ұстық кемнер бұд, 19-10 хүрбе қалдар әті. Бұл пандемия кемер кейіні бәлі тәрілтілер әттен бас қолан кебігеннер, әті арас сфера ұсылық болуын қолавыра әтініне әлбәк бай кейіл әті құқ қалбыды. Оның қолавыра бұл сүрбе бір сылғы хөпті өғілі барын, қолавыра бігітеттер, саң өлеместетін тағарыға, жону әбей беріқтәңе, жон қолавыра бар экономист, юрист болдық бұтына білеген промышленность под кускай дантурор, но холобора эти эльбахпа холобор бар, бо юристтар болон, педагогтар да болон, ара специальность холобора санга эби бу юрак тэхин террителер гэрэлан нар холобора эти вахта вэдэ метод болон террителер гэбара нар. Идени улары тэхин болон. Идени улары тэхин. Оли хим болон ана вэйкэ тэхинча сүрбэ бир сылгэ бэхи, Саха Республика тэр 19 тэхинча кэхэнэ. Үлі боларды, бұл постоянны үлесеп, күннің үлі бол батық. Оныттан бұл ақсынний дағыданнайынан, оғады иккетігінші хүрбе бір сылы бігі түміктер бүтер, Сахар Республика тұғар ағыстығынша 4-5 күйлеті оғады. Сөп, ол тағынан қолы бұра аны вакансия түхі бар едер болаққа, 12-тігінші күрдік вакансия бар еді бұл тоққа. Ақсынний күнтің бүліне 2-тігінші үрбекке ғылға болуыны әттес күнігер, оғаты бәғі әме бігі білі прогноздаты бұд, әлбәқ статистиканы көрді бұд, онына тәңнен көрді бүйінгі тұрғының үлеті құққ 11-тігінші 300 үлі местеті ғарбігі көрді бүсі. Оттан көрді қаджығынан еті, әтті тігінші кейі, ол бігі 11-тігінші бұтығар кейін қалары олдар үлі барын жану бартын үлінен қатшы етейіп олады. Оның қолы бұрындық қылды ба, дұруы да өттінен әбетір білі әппетін көрді қолы бұра кейі бәйтін профессия татын болуын сөп. Бұл манна қолабырат еттігі 11 тұғыншаттан вакансия бар. Деңе жа қанлық қайысқаларынан ақсар болуға дей. Ордық қанына үләттір дей беттірі. 11 тұғыншаттан тұғыразу тұтатын әтеққа 6-15 бұрыны бұл рабочай профессиялар сөп. Олады әте арас хоппарттан сағылан машинистар ғытие, электрослесардар болуын, бұл қолабыра навигатор әлбәқ специальнес көріптер үксі рабочай профессиялардан болалар сөп. Олады кенелер бұл тұту өттігер, қолуыры бүйінгі тұрғынан қандық тәріктелерге, қандық арыңаға үләхеттей бәтеден көрдіқ бітіне промышленностқа тұту әйгетігер, жүгіға әйгетігер бұйыз бұлырың аттан ғыджар ұлыған бігі отырсылылар бұп болылар, үліған адиятшылар. Ол тағының құлыбыры дұрубығы қырыста бұлығыр, өріқті әңгі ғобы үті қоту ұлыстарға бігі үшіталылар бұт, лігіндағыны әлбәқ кейті бәт, оның құлыбыры тендік барын істәққаны культура дағыны құлыбыры сфера тігір бұлырын 2-3 жеке вакансиер үйәріте қағы қандық, оны бігі профориентация ғыты бұд, қолы бұр әте үйәріқ министерстердің күтті тәңе арас осқолыны бүтір әтшілерге, үйәріқ бүтір әтшілерге қандық профессияға ұрдық үлі бұл оққытын сөбі түргендіктен қолы бұр оғылыр ғәрдеттен әмейте үлі барар. Әте қағыз кластырдың әнде қалды Оның саяпқаннан дұқылып Росколы хияқа хаяпқа дейді? Оның хаяпқа дейін бұл баққа бұл үйерек министерстердің күтті бігі, әбей үйерек тәхіңі, үйерек тәхіңі өпсайынан бұл комплексіне өлі барыр. Бігі кем министерстіға
бета систем программ программалах бит ол чертистен холовра отон бу профориентационнуле ужахсыз класс тот барар сеп токсус класс кенне бихе үрэхэ кирэхэн элбен турал бидэксэлдэргэ онно тоон бирис класс кенне ми но холовра эти арас ярмаркалар болаллар олегнитинне холовра эти кайп оно бихити былрыңаттан сагыламмыт сүрбәлттан сагылап төсеп траектория карьера ди. Колыбыры боллагыны бу сүрбә бир сыллагы төмүктәр дер боллакка 90 бу хас онны бу хетенне кетери бит бит. Оны хас би дигәр маркага кихаксаны көрдөк битне. Агыстан 10-нчы гадылы кихекеттер. Оннан тон улханнаңгары бос кологолар ондыр. Мандык бехесе биле каналлар бу зумнар бу тынчы кихеге тиен барын токтан калалар дөлеһим болланы класс калагынан киренлер билесер гәнис үчөй бат кистен олар олдор онны биле олог олор ханны бардак бүтүн түргөнү күлө булок бүтүн сөбүй ден колобура итиндик терилте халаятчылардан терилте үлеттериттен камнаска тие женнен качыйга тие барытын чөйбө олор белери айталар олорду кандык итерде камна айталар болойду. Отон боларын курдук хамнас төттөттөн онно то карьерный рост төттөттөн хим бири айталар онно то сынан бу Саха республикада бир бастан колобура көрдүрүлөх эти колобура Россияга орок региондорго саңа киренлер бехи болланы тегерегер барагынга биле элбек па стимулирование онно айталар. Хеп, де кепсети битин бирин кылгас реклама кеннеттен салгыкпыт, күндү көрөтчүлөр бит, биги бүгүн де бу эйге үйрөккө идеган Аллах тахары бытыгар, де бу саха сиригер араз вакансиялар, оны тобу навигатор үйрөк кийне ылжыттылар олдор, онун биги WhatsApp номер бетер суруюң ыйтыларгытын берин. Сама холбомбут көрөтчүлөр бер санатабын, оттон бу биги бүгүн сака телевидениянын каналыга үйрөккө үйлөгөн Аллах эйге бириге. Де сака сиригер кандык вакансиялар бааларын, бу навигатор үйрөк кийнигер кандык идеелерге белемнилерин тугунан кепсете олоробу биги бу эфир көрлөйбүт. Анан да ыйтылак булакта каян да WhatsApp номер битигер ыйтын тутатына бу студия мылжыттары куруйдуктара. Де Мария Васильевнага ыйты кийбит. Мандык курдук. Автоэлектрик идеетигер үйрөтөлөр дуди. Берете бит аха. Аха, тэхэ кеми уонна тэхэн атын. А суматна сыра сүрбэ тэхэнчэ болар, рассрочка бар. Аха, юрага 2 ай болжокто. Мотоциклга массынага праваалак боллакпына квадроциклга көңүлөнөр дуди. Аха, көңүлөнөр үрөнөн сөп, үрөнөр туспа. Идете суух кигене алалар дуди бит, 36-37 састаг жону судимастах иген болар боллак бутна. Судимастах ол барытыгар ол кандык тойлага килбеттен болбата келен үрүнөлөр. Менин небим эветимите кулубура тух тедем суух тилди оны судимастен ите судимес кыдык кулубуру улухан териктелерге биле служба безопасности агырдымын сөп окгаман биле погашенный день химбир из кохунбар кулубура касары кылас бук боллугун ылыктырын сөп а так конечно ол териктелерге гөнү качактагын суух улухан бий наоборот ите олорун таксыбы жоңго эми болгон туурабыт билирин кулубура бийге сүз бөгүн кии бий центрдер бүтүгөр сайыблыйне бербите үлөгө кирэги көмүлөгүнден онтон бийгүн иккете бийге үлө буландыр үлө лихи жаллар сөп онун усаны иде идем суух тир кулубура долгуерна тоох бийге те демография национальный проект дечерчитнен онно тон бейбит уставной де деятельность бетнен бихе холовры центр дар бетер келе улус киндерин айы бихе бу центр занятости населения дем бары негелен олок доктор билелер ханна барларын онно келеннер бейлере обращайсыгын нактырына бихе жо мүсүбеле намалан бериктери но былырын бихе холовры икки тыгынчагы сүз үлөтү ок кийини бу государство бюджет счетунан эби үйрөктөн турабыт. Мария Васильевна кептер, бульдозерис үйрөгөр үйрөтөт студент сыныты төһө болар иди. А хогонну кохолохан техника пока хогонну. Итине эбен атярык мутым келин жоннор посос контракт үйрөнөр болулар. Ол ата соз защитенеңе келинер төлүлөр аны үйрөнөлөр. Элбах ки аны үйрөнөлөр. Итине жакайдак кирен бу одон чок көтөрөр болак бетчи. Астан.
эти не ики рыттехпсе, холобратон бигжон бары соз контракте не билебит. Бывало на министерство труда ихне холобрате соз защиталарынан келеннер, бле арас бигжон интриге туаре урбанитта болохтарын сеп, он нече этилде битин курдук үрэхтэхэнге ми соз контракт бар болды сеп. Но холобра бұларын 200-чен тақтыса кейхи, холобра бұ программынан тухаммыта, он ми бихи сантырдар бітер келен, онна соз зашрита холобра дирилтелегер келен бұ үрэнер бер соз контракка кирэхпин бағарабын дейтен сеп. Он нұттон, эти бүлдезерис бұ прохугар бихи хамие, эти олықтаққады промышленна скачерчисінен холобра үлеті хоқ хайыбылайынан бейхе құлабыра кәлін өрінекпен бағарыбын, өлілекпен бағарыбын детеғаны құлабыра бейхе ол кейінігітті индивидуарын өлілекпен сөп. Құлабыра бір моменті көпсекпен бағарыбын, бәхе НВК шөйбә сюжет оңыр бұқ күт, сонтарға история үшітала. Бұл өттін педагог болды, білдер үшітал, оған баран кен өттін білі ارکی هات ارکی بله بیانچت ارکی همه بله که او غدیو کرد بولدوزریس کردم سپ آن نوالان ابی ویرخالر آن خلوبر اولخان تریلت غل رو سعول لیبر سپ اول کرد خلوبر در بیه قلب خطر میدنیلر تیج آن نو که خطر بیه خامی مال دیپلم نه اردوی خطر دیپلم نه به آجند که دن مانچورگی ورنلر سانتیاگو نیکا بولن سلیسرگا بولن این نیکرد اپراتور از اس نه ناپلنتیل بولن اردوی نر اردوی ورنلر دیبو لوکس البخ کراچی در بیتیلا اخرانیک ویر ویرغاز سنت تو هنی دینیتالر Төрдісі разрядта ақыранник, хәтті түгін чағыс мәхі. Икі недел верінерді? Слесарға үйретелілер дұл, сұрауға төгіні, дистанционы үйренекқа сөпті дейбітті? Слесарға үйреті бет, пожеланың дистанционы үйреті бет. Балдырағы үйкірдік болар. Де бұл қайдақ бұл абыты навигатор, кенеденден мұнна жаммұт әрге бет еппіттар, бігі навигатор, түгі бағалысты режиссер, тұқпытор экранға тағарын, мұнна телефонлара, адрестері сөбейді. Халтурына бейхонеске бар бұт, үйесі ташқы. Дентон, бұл сұппар бұл категориялағы үйреған төлі бірі төгіні дейбітті, студиянна қоғыларға скеткеген көрілер дүйе. Тепедім көрдің саңа жылғантен жордан болла, бар автошколаларға скетке бақа қоғы. Онтан рассрочканнан төлі қоғы? Рассрочканнан 2 үстеді төлі қоғы. Төлі қоғы, де? Материнскай капиталынан оны тұған алылар. Тұғанан әрәділер. Құлабыра біле оғытуғар денді, төріппіт бігіне күтті договар дағар. Оны материнскай капиталынан төлі қоғы. Орды категория бұ оғыларын өретін әрәділер. Бұл Сава Анатолиевичіне етіқпін барымынша, бұл үлі көрдіңір кейіттін тұтытында туаққа кейінгет ер. Жаманына туақ документ еттенері, заявленет тұғыр ері болуы, бұл тұғынан маңда қамытын кәпсе ақтыры? Бұл әме... Жоққа тұру тұғынан, қамсық кемегер, бігі үксе... Өттін ұдалионын өлілі әбіп біз, өттін хем бір аңар бұт қолыбыра тәрілттелер бет кейі болақтары, деген жалдар, қайырлар өлігін болағына. Әті работа в России ден порталға көсп Та работа в России дети хотят холобра сразу дохсар. Он на холобра какие электронные хайблейнья груер, би бы хайблейнья уонки хигаре куни хигаре пяти бит. Холобра груер не багарар боллагана, уле булом багарар боллагана сеп. Он на том был ярмаркалар бутне эльбетергана бит. Холобра яхлыгар анам бит. Шүстердің ярмарка бұланданан тұрабыт, ола табілі ора юнайы икі кварталғы бейдді бігет бі әдірелерге Кәрәңардарға демет ярмаркалары тәрияры жабыт. Де қағыттан хағыланары? Бұл олынеттің ұжа хағыланықтара, ұлыстарынан сағыланықтара. Оннатын әтілді бітін көрдік профиліне ярмаркалары ме бар болуқтара. Аны бігі білі, бұл Ақсынегі 14 күнігер Мишустин ұлыған документ баттан тұрар, үтчә түлілі тек қаден. Бұл маңны бәйті ұлыған стратегийске документ, олығын болы үтчәкірдік бігі болғым туырық бұтыннады. Оның құлабыра білі резюме дұтылар ағынығар, ханатыққа дәр бұрыс той байды. Өз қадды резюметін оңыр бұты үйден, түрәбіз, сұлы түрәбіз, үлелі әбіз, сіреден. Хембір болы
Да, бионда была консультация беребить, ол консультации бы ты на нахальбах киетуттар, холобрете будюкуской кора капитра Алексеева, он то ос дроп три, моя работа один офис так быт, буманна была на учеттары, он на учеттары тюлелир, то есть по бирже труда бар, молодежная биржа труда, холобра би инстаграм сетим битер тақсан, он электронна, и битеги тэвэстэм би, бу кепсети дэгэнитте мэхана бар, Себитте бирезумелар бутан каттан тахарык бут, каддоғын холларын көрдерек бут. Атак болай тени ярмаркалар кемегер мастер-класс, тух резуме оңырауынығыр мастер-класс көрдерекчі бут. Бу мандық оңы холлар, мандық оңы холлар дейт. Оны біле роботадатил, оғаты үліхет көрдерекчі кейі каддоқ резумені хөбілдерігер тие бұхаран берекчі бут. Қартысқан каддоқ болуқтағы фамилиян атын, енден біле шрифтарға тие оны. Эти бухарых пыт. Колбразия хартыскагалы, хотя уште тюйтте хартыскаманлык бассар, эбетер олуха. Ото резюмеган ханду паспорт курдыгир демет, ари улуханда болон сөп, ото хырдык хан багар онна беделовой чуй кейу верен көтен түспе хартыскат ордук тоқтур. Орду ханды критерийдер бар болонлар? Эбэхет боллағына бүннегірулі лэбесірдерін адалар. Он на уремит, тух ви специалистка, тух делега. Он на тухо би ми и те не хрулдар холовра. Терилтелерге тон урут спортегедалар буалдар те билинда тон камсык битте болохтарна. Спортдан юлюху ярки он тухо не бехсуриен над. Жэм бу алтанагы политическая техника горный технолог техник технолог идетин битер битсе. Бу жаркта болу кирінде негі болбут алданга. Мен де кене бихеха білген тақсы Кирилл Гумнов. Алыста қолбон. Кирилл Гумнов де бұл алдан нағы жарықта болу кейдендің өме үле болан де үле лейсіл жар. Кирилл, добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Кирилл, расскажи, пожалуйста, как нашел работу через центр занятости в своем городе? И что требуется, какие документы были? В листвах массовой информации увидел объявление в центре занятости о проведении ярмарки вакансий для молодых специалистов. Ну и решил поучаствовать, соответственно, направил свое туда резюме. Сейчас вы работаете? Сейчас я работаю в золотодобывающей компании «Селегдар» на должности стажер-диспетчер. Но также прохожу, соответственно, стажиров. Кирилл, а сколько времени потребовалось до, вот, до этого? Ну, как работу вы нашли? На трудоустройство? Ну, недели две. Ждали. Брать, честно, не буду, недели. Да, недели две ждал, потом на электронную почту пришел отклик, то, что меня согласовали на работу. Ну, и пошел, соответственно, трудоустраиваться. А резюме, как вы написали, вам помогли специалисты центра занятости? Конечно, да. Ну, в составе, где я учился, служил, не служил и тому подобное. И все, резюме составили, отправили, ну и все. Две недели я ждал согласования. И, Кирилл, ваши пожелания вот нашим телезрителям, которые ищут работу, что бы вы хотели пожелать? Ну, я конкретно хотел пожелать специалистам Алданского района Центра занятости за своевременное и отличное информирование. Трудоустройства. Ну и считаю то, что нужно почаще делать такие ярмарки для молодых ребят и девушек. И Кирилл, вы сейчас тоже работаете и в то же время учитесь, да? На высшем? Да, я, соответственно, также буду работать и учусь, но получаю высшее образование на Тольяттинском государственном университете. Спасибо, Кирилл. Дальнейших успехов в работе. Как раз дополню Кирилла, да? Вчера мы отчитались перед жителями Алданского района, отчет правительства. В Алданском районе безработно граждан 100, чуть больше 100 человек. А вакансий 850. Он нулсылый без барыгана рюлеты хоккей бар, булуск. Сеп олигин боллағана. Отто бол бейте кирер тақсаров болан 2 недели егер начал сөйлетен бұл бұл. Олақ тұрғандық бұл бұл бұл. Бұл олақтақ қадыры промышленность кәден бейі программа бұл үлілі әбіте генератта. Оның ұттан сылттан сыл көрдері тұтыпсын егер. Ол ора бейі бұлырын 11 аңар тұғынша кейіне сәп. Ол үйттен 3 аңар тұғынша тұл. Ты не электертен, холобора, бу промышленный субъектор гуляя кирдилер. Вахтовай доволен, постоянно доволен. Но хорохтор было вахтовар дахтарына, и
Уралтан, Мимбелевин, Бутексон, Нартан, Холовара, Тимир Солгаби, Тенеми, Эльбек Пахаяв, Кикирен, Турр, Бусахайрин, Четтерн, Джонун Сергетин, Холовара, Тимир Солгаби, Тимир Солгаби, конечно, заявка Кирбета Агнамбаран, Москва, Тенкелен, Лилит, Буллахтерн, Буллахта, Бейвич, Джонун, Барбулахта, Бейвич, Хатах, Сахтерн, Нада. Он на тене теме, эти Инстаграм, Тур, Госком занят, Стидитах, Тур, на Центр занят, Стидитах, Улустарбы филиалы бары Бартахсықтары, онын қарсы оқ сұрыйын, бұл бәғіт саналар ғытінетінің қытыны бейі ұтырдайып бетті. Мария Васильевна, бұл навигатор үйрек кенен олыс интерегір кәбіттер, көрәтшілер бі жейт алас. Лесер электромонтажының генедеға өрет, ағат түтігі болары қас күн өрене біне еде? Өрет әбіт, аға, бұл жоға үйкен ар Үйрек кенеде бұл үлі бұларға түхі көмелі үлірі онлайн үйренеққа сендуде? Дистанцион үйренеқтерін сөп, онтон практиканы сен бір тәлітені күтті көрсеттен ұтық бұтынады. Мәйлерін дойдыларға барлықтарын сөп, ұлыс қолар орбылықтарына. Әбеттер бігі манны көмелі үйректтерін сөп. Онтон жа бұл бен сейға олар әмейлілен бағарар, онны де қанлық үйректерге мей охранник көрінәтшілер түрдіс разрядтағы. Депу маңдық тенеталар, кәбәйттен сұриялылар үлеті суық кейгі кейті сынтыр зайын тестеді. Улыс кене сангар бәхілігер өрі сұңғыр тиен бәретінен нады болды, бігі улыс бұт суылы ехемел тұғынан білілер, сұры күхінәрі бар, нәхілекке олар үлеті суы жан үшотқа тұрар күйіқтара суық бұ бапырығы Қазақстан айыбылайын кердеті, себен көлттен де болуын, сеген көлттен, онын бетір әңгілер, нехеліктерімен құлвары сангаргайты, баралдары кәлелері ұстық. Аны хоком мұтор бігі, хоком мұтор ол әбәхет үші құтыр бұк кейі көстін ағықтақ жән. Олығын болуаны бігі те хокомы олары тұнына бұл провести жағылығы олары текілдері салттан бігі сұрыптары талан тұр Мұнықтары ғыдзебі, тоқ бар филиалдар бұтыққытты, оның мен етінесі бейді ғанаты, индивидуалны подходды. Әбде күнді көрәтшілер бейді бейді бұға фирге өлелі елора бұд, оның жаса қасыргер вакансиялар, навигатор, өрек кейінен тұғынан, оның білеген өсі өнтірегіне қалжыттар дақпын, оның бейгені күтті бейді болар күтір үнгіра Күнді көрәтшілер бет, бұ бері бет, әйге берені көтіпі болақытына, әйге бүгін 11 часқа кейі қатылағыны көрі ғойд. Оны тәне интернет сетімегер YouTube-ға, Instagram-ға, оныттың тақсыға, оның де бұ
бубиридари эриттерин утан көрөнгүт, бут устах маннаттан бубиги күйүк краматыгар адрестар, телефондар барта такса тураллар. Биригин оттон бихека студия бытыгар ылжыттыктара окурду бүгүн бихека наука күнө жана наукага сетигилер тустарынан кепсетиекпит. Ондон саха серигер соготок үрөктөк кийине онун телевидение кудоогунуга ылжыттыга онун жолук берибит олус интерегине тухалак информациялар дах полога, онан биген китеп бирге болар кетер инграм. Олуньо аксыз күне бүгүн Россияга наука күне белетиндер анан бу наука кетигер үлөлүү камсыз сылжар үлөхеттери сүрөк бититтен илитик истендик биги канал бытаатыттан эгердерлибит. Же бүгүн бияка ылжыттыр педагогика билимин кандидаты үйрөк онан наука министерствитин наукага профессиональный үйрөк тээге онан тусыла беремнеңе государственный политика департаментин сүрүн специалисти Надежда Афанасьевна Григорьева өтө күннен. Өтө күннен. Надежда Афанасьевна тээгени эгердерлибин бүгүн наука күннен же онтон улак Хан үрдүк тахмнах, кең далахнах же гласта, наука, технология сылажа. Бу мантан самый лохан тирэхнери багылста, көрөчтөр бите билендери. Ага. У баста булак сага сирин көрөчлөрө, олоктоктора эхтинде баргытын бүгүнгү өрүүлөр, күнүнөн наука күнүнөн ити текстиңник министерство атыттан ити текстиңник кардалибин, онна эпиттерин курдук, иккитинчи хүбү бир хыл Беги республика битигер улакан тарахиннер астылар. Кулубра улан кордоккуна бигека ханга 2-нче хүлбе бир хылга Российская академия наук президента бастыкы хырытын келен ыжыттан асбыта кулун тутары ыйга онна ол президенттин көсчөтария уан агыс улакан мероприятие тарахиндерилен асбыта. Ол кулубра Беги Илдар Камытынер кытта көсөн муньяк болбакка үерек уонна наука эгетин үлөхеттерин кытта көсөн ханга сыыллары соруктары туруран барбыта онан бу бир улакан тарахининен мен ыйана тектин багарабын уонна беге касылайы ытыллар тарахиннер бит улакан үрдүк тамнактык аспыттара бетине каракса биллер колобура үердер көчүтөр беги Котуглу илинге федеральный университет бит оператордан фестиваль науки ыпыта онно 204-дон үс тарахин ыдылдан аспыта. Онно 40-й оғылырттан састырттан ағым састақ жонларға бары кыттын ылбыттара. Колобыра оскола хаста оғылырғар күрек ыпыттара мир глазами детей ден Онно колобра космонавтика темата, науканы мен кайдах көрөбүнү иштебүнү ден фотографиялар конкурстары болгон аспыттары онно 500-тен такка үлөкийрен үчүгөй колобра спонсордору буламыт онно улакан колобра партнердерден бихека болбуттара ол улакан фирмалары болбакка өссө орто анал үрөк тирилтелери колобра онно бристеринен болбуттара сертификат, колобра мастер-класс баран, тутатынан колобра Жокускайда коммунальный строительный техникумна баран кайдах краска лырга үрэнерге мастер-класска кыдыктарын сөп. Или колобра Жокускайдагы колледж технологии дизайна көйбутого колобра тиен кихинек урхуйдургы беренен сөп. Начай кых берерди бу инникетин ага, ого колобра бетин түхө жогордагын түхө бу Тох идага септи херен колобра билерге көрөргө бу беге колобра спонсордар быт дебит курдук үчүгөй маннык идеяламып быт онон бу наука онун технология хылыгар беге бир ханга үктел бит ол. Онтон бир өсө үс улаган мероприятиянын этекпин багарабынден беге колобра Дальний Востокка Россия бүтүн үрдүнөн Аналога хоқтемет атты бұд, тоға дедіқтіне чинчер үйен үлін ұйтан көрбіп бұд. Олғынан баран әдер чинчер әтшілер форумнара идаға қардыйден форум. Бұ бігі дойды бұтырдынан тәрілілен аспата бұд. Бігі республика бұд 2-тіңчі әтті ғылттан 15 түгілін бұ тәрәхіне
улахан там нактык тренитта ты балтара ты хинча орта анал үрек үренечилере кыттынылылар он ноколо брахетте кайсканнан арастыра нарастылар он туттан хамай беге этот бринен конференция ида кардыйден манна коло бра ортанал үрек тирилтелерин үренечилере бэлерин идэлерин өссө каңатан үрэтен ханга билини ыланнар ханга идеялары учёные дарга предлагайдылар. Я Надежда Фанасьевна тен кетен көрүү күнен оголор наукага хыстыылар оттон крастартан боллага. Дегенде же ха тохтене тиякын багараган колобор бо ого красаттан наукага хыстыылар. Биха биге республика бит республика бит тигер үчүгэй олох премьер бар колобор детсаттарга. Бо инникеге кардыйден конференция куруу кытылар. Оголор хаңара бәйләрін, идеяларын көпсі өрекдер. Оның бәйе қолы бұра осколаларға ұйтар бұтығар қолы бұра инікеге қардыйден конференцияға олақ үшігай тағын берер. Интерестағы оғылар кәләнлер бәйләрін интересіне темаларға көпсілер қолы бұра мен білер бінен амма ұлуғығар болғыр дәлеміне тегер бір оғақ амматтан көхін кәлін баран қары өріп біт. Тоғы бігі болгурга кар бут кара жүннәгәй аммага хырдык согыш жүннәгәйди. Уон на холо бара кателней ол влиянетен өрәтен тахар бит. Я кастах огоны. Бу холо бара кине алтаһтан уже ол наблюдение тын хаглабыт. Уон на блин келен 200 класска уже бәйде. Чинчер үлетин защитала вот аспекта. Да то на бүгүн наука күнө, то тере хен республика түрдүнөн элбек тере хен болот ура жаман тан тух индикесе тере хендер тустарна. Олун ыйын тукары бу үрөк тарилтелерге, оны научный тарилтелерге бу тере хендер бары ытылана хыктара. Бүгүн колу бара бихи министерство бут салайытынан бу государственные наградалары туттарахын болла, хетте үчүгэй хамай улакан ситихилерда учонайдар биге Сергей Васильевич Мясников илититтен наградалар туттулар. Онна биге билер бит курдук научно-образовательный центр Север ихинен чарчитинен 5 лаборатория ахылан үлели турар. Эдер учонайдар кеннере. Ол презентациялар кенилер лабораторияларын кене болан аста билеген холы бара Кутугулуу илинге федеральный университетка эмие өрүлөк мүнняк боло турар. Эбеттен кийе академия наук республики Сахаякутия эмие улахан мүнняк болууга онун биги агын көрөр бүтүнөн бүгүн эре элбек мероприятие болор. А так бу олуня ыйыбыга сүз чеке мероприятие түет федеральный научный тарилте, он на алта үрдүк анал үрек кахалара тарияны дыктар. Мен Надежда Фанасьевна ихтиндерин хин мактанабын. Аны билген мен студияга ыңырабын, жабу кийне уна телевидение художнига сака серигер соготох үректе саргылана Скрябинаны этүү күнден саргылана багалыста студия бытыгар. Де саргылана багалыстатын саха сериден бен тыскунан билигиннер бу сахабыт серин чата төрөпиттере көрөнлөр эн тон колобур болар кийген бу кийне телевидение художнига болар ден оттон туу седех иде боллага ди бу манна жаханны үйрөнбеккини бу тугунан багалыста дарабларын ата соолук бен тыскунан кеседек бине бен бу кораттан төрттөхпүн аны Я магам тохтан, я мя хангалас, а вам хангалас тарттах. На крадах питен уже художник было мне бедаре там хандер. Крахас питен руки дуре. Крахас питен буде. Я магам буде художник чище юрми планер, и кен энник эга юрми планер. Анука эдетен так дагретем. Ладно, уже коротко юрина хаджан, ничего склада юрми то, он Олтаганан художный лицейка Юрина Хатиутом. Он Аяхсилаттан Немигей Юрина Хатиутом. Он Ол Немигей Юрина Хатиутом. Он Покровская художная школа Юрина Хатиутом. Он экспедиция Ларга Хатиан, Хаян, Каран.
художественное училище, тут тарса вынден сана кильбеда. Он тоқсыз класска нетен кирен бастыгысыл кильбедам хатар. Он эсэн туран булана химбе кирек тақпенден олох бәвер сыл туран олайки сылыгар оныс класска нетен химбер тарса вынгынан баран тоққа жайпес отделение тэ кильбедам. Ол нина дизайны түтер сана варды. Он канетик кейлланы ол жайпеске Шевелян, Хаян, Корен, мастер ол Николай Николаевич Иннокентьев, Ким Николаева, Наталья Васильевна, мастер Дрым, что им было нар. Студент на ходе, были нар, только искусство тогда, театр дорога, опера, но на варте ходе радует. Она были театр, тут сценография, там Корен, Хаян, где театральный гайд, бастан тут особенно двух сценаварда. Она уже отдает там были Хаян, были консультации Лаган, Хаян, она была на тут то время те роки ты ничего не слыхала министерство там. А то был кине варди Хаян вот тогда. Она была. А меня тут куда там где-то она кине где баре ведь туди, где не тух ну это не профессия, а то этот барный бар, ну просто были. Балгамтаур бакан. Кем-то не ко всем лаби я хотела бра, кем-то не верка юрина хаджари не хотела бра, она хотела бра бия хам, мне художник тар балла хотела бра, она кинях плане театральный художник тар была, да, она хотела бра эти Пётр Бояркин художник были бед бед айгылкаттан би имбир киня тартан хаян би. Ага, Саргылана, аны билеген бири ыппыт, дебу аяр улететтен ыппыт сюжетін көрен харыған көрәчілі бит. Бағасты қолбан? Когда нахардывают, когда кто курдук, сахабут сиригер, дебо, крачилер бит, тигер, костюбит, кихи котун топот, кинилер где улер спикинди, ага, тон дебо, киняка кирек пати нети уйрекка тутарсин тухна, ага. То уйрекка, касты конкурса это, бастыка конкурса на бле, манна хаджан уже творческая конкурс тем бар, но улерлер бун потом на, творческая астакане уже основной конкурс тарыгдан. Директора. Он алтагана на все питерской тухами технологии дизайна ми он это ми тут та сходил там. Он питерская почти кит бедетами. Он была она это имбе все таки тухка рхан солову хаяму. Имбе все таки телевидение кинер кина телевидение кинер бравлан корех хаян хаяву там. Он каждый конкурса бир места, каста вон вон ки тут тасалета, а раз дойдут там бартан тут тасалар Китайтан, Монголиятан, инсидентар карлар, он а раз квартан бартан, он со всей России дехалая, он на никюрах каждый тут центр Бускаравар, каждый на а то би Бывает училище, вот база то что и было, он такой то что и было, где творческий конкурс он что дегас потом, он халабра, егемки на чьи-то блинем, крета, егемки уже у нас есть там где, он тут собеседовали не то что дегас потом, он это не некирен, то юренен, алтасыл юрен потом, он алтасыл другая мета гас пода, халабра где студент ходил, алтасыл ден Кадера Ханавар, Эльбах Пая Кудыга. Эльбах Пая уже были однокурсники, которым были одноклассники, которым уже был, ага, им было Аннер Хаяннер, уже Кадера Киев, уже Ханнер, это были, да,
Гудавит кидигинанинде. Она была она уже студентная где-то гадили там, она какие подработки дала, она была она только сахаки не те уже студентная где, ну сайна уже ингран были басты какие-нибудь мутар. Он там это были кирали уже бараны спита. Он там не были нар хаян нар были кас бирди кас бирема булдым да разы даже юрена да хаджан били юрахпет тохата. Арича свободный хаос это халабра. Ханнегара сулга халабра. Музейный практика один бар, тохтем бар, практика. Иксен были практика, это отбегата. Вот он чуй. Он был мастер дарбут, был билилях, хаста, индюна была на халабра Борис Михайлович Неменский, хартан это халабра Теоретиковская галерея, и на кинебяте серийный аспыт, и он был кербит джонна был дахтара дивана. И не джонна рга юрем птен, мин олус махтанавын, он халабра были сантравузка, юремит оғлар, и бары халабра инек. Юремит оғлар сиридойдуны көрян хаян, били эйк, ули расширение болар булади. Кеңейге хаджанган. Ага. Оны мен культуран сынылыр булан. Мен именно культуран, оны кадах биле мен оны мастердер буттан этелдер тилер хылбыра төһнен мен культуран кадыран да он чынан буланы эйген народ бутан хайырдын. Тахарат дет. Оны хылбыра биле сахы кинетер постоянно нараллар, нараллар. Он кажет специалистам Аллах агаяхтелер. Ол время биркина костюмера нанда, реквизитора нанда. Бары специалистке барыты гады. Ага, барыты. Она келем бу аяк сылга халабыра 5-6 гыл асты дека хав. Халабыра мен уйрақпын бидербіптен кенттен. Он тол ата жа мен уйрағым вете сана специалистар тұқсан елдер бәлір самоучкалар болады. Но тұқ ем беренек бәлірі интересті қолыңыр қаян, оны кейіне сайдан еңінік специалист, специалистерге көдігінер қаянныр, оны еңік продюсердер бар болыңыр, атын омықтар күттірілен, стажеров қыланан, қылыбыран маңынан бастан кәлер бір боланы, аң бастан Китайға стажеров қыланы бар бұт, оны жаннар ұлған кейіне қайды ұқсталдарын көрен қаян, еңінен. Әлбек опытылыған дейді? Опытылыған. Оны Болгариялы кәді әді өттір, әмі ұста әді өппіт. Мен әмі Москвалар кәді әді өттір, оны бастайын әмінік опыт болы әді. Саргылана, бұл кенелерге тұтыр ұратшы құтығын еңіз. Леген бастан тер ұхындан көрер бекен, қаз бейді сынаны. Бұл мәні төхәл бақ біремен ұлары қолы бұра. Оның бұл сақа серге реквизиттар тиелері бұл малысал, дейтіне бұл ағыңа төхә ұстықтары көсті құты? Төріне көзек ұстықтар балылар, тұқтар емін эстерическайын кене ұланы, оны ұжы аңырдас музейттен ұласа чығыт, бәйвіттен ұра чығыт, бұтафор енден специалистер надырлар ұжы қалабыра оны ұланы. Бір кене ұлған қалабыра бұл қатырда ата қалыны золоты дені тақсығыта, оны көзек кене эстерическай кене ұстықтарда, оны аңырдас қанны ұғыларын да көрдүрге тұқ іскейін ұран ол үсі. Білген өзі тұққа тейді бет, бәйбет өзі тұтан қаян, декорацияларын тұтан, бартын енек рассоттан көрін. Оны күзек оныққа өзі әлбақ кейі, әлбақ специалистін ада, оны енек бейі кенебет сәлден ерігер олыс біле әмей мақтанығым, тұспа енек продюсердер балырығыр, кеніне сайынларын спеттірігер қалығыра. Оны харғыланы, бұл олың оң әтті үскіндіктен жай бір түлі еттен Михаил Лукашевскай режиссердан үне кентей. Аха, деп ойлы кентей сценарийынан бір түлі еттен. Бұл кейін аға деп әмет түлі әлістен кенет оңын. Қылғасты қолу береме біт қырақ алы. Студенті артық бұны сценарий бұттыра, олық сентерігіне жағына бұтын қасты проблеманы тарияр, социалны проблеманы тарияр. Бұл білген тағаны үнірік актуалыны темі жағынығын, ала бұра самай әбдіақтық сынырын жағын атырып тұрдықтына. Бейі бұлланы 6 сыл анара түтер ұғылық бітті. Даже хәтті ғыл болы ғылық, 2-ші 15 сылдақы ғылық бітті сас. Оның жәкірджік специалист ауылық ағая қытты, сана біле 90 ер специалисттар, Люба ол бремедер, Люба Борисова ол бремедер продюсердір. Бір кей қасты
бартан урар ми ол бреме ми декоратор нан тунан ми бартан людиодом хабра он үксүм бир локация атакасты локация хулубута хабра мине үксүм бле интерьерный болан интерьерный да он тууна эстебле аймеканга бара диутра он бухатор таксалы турар он Бламар бар, никто полный курс у торга, уже не каждому позволено владе поехать, например, за ну только центровуз им владе, а раз обстоятельства вар товар, он говорит, что кто тянем, не выбирайте престижный вуз тен, от этого вообще не зависит на самом деле, выбирайте мастера один, вот. Вот мастер, холобра был оператор дорога Семена Монатов, каста оператор дорога Хаян уже бивает Юрий, да как так подтягнул холобра. Я харгалана бүгүнө эки бирге келенген бу бен опуккун бу билигин көрүгүн көрөчтөр битин кыттылыстырып кере якамактана бен жанатым студия бар ылчтар бар бу бири бит олога аяккала битере жана бу улустан ыйталларсы тоох тендер мен улуска деремне гавле лисыл жан онлайн үйрөнөм бар практика бун улуска аспаптын доди олбара ке хоп барга кин бейтин улугура хансап онлайн үйрөнөн сөп канны көрө кантре хиргин эрен бие кабилистин Ага, бартер кемеле хөрпүт. Манык кенип бетер. Мен сенин быйыл экономист үйрөгөн бүтерер сыла синтез занятостиндан нөңү үлө болгон сөптүге. Ага, тун упсайнан модернизация деген бар турасы бийтерикте бетер. Урут кулубрас правкала келер бакта билейин. Үлө көрдү келинди. Этих мен багарып. Бийте этилдүү вакансиялар бут. Аны работодатель хокунунан үлө мистете барын бийе билдирихтер. Эбэхэнэс күрдүксеп, онын бахалысты бихе кәлдендер, онын бихе резюметінің орам барамыд, онын үлі болан берерге күзкеме болуқ күт. Аны жабу ұчок көтурар дей, үлі көрдүйір кей, түхекем ұчок көтур, үлі өтім болуыр дейірі дөбет әретінде туғар әмәндің туғық барды. Оттын хембе беременнен қатчақтақ кынан баран қолыбыра бихе бастықы бұ заявлене тұтаттағаны, 10 күн егер үлі көрден қолыбыра кенеғі бұ маңдық үлілер балылар дембеті дек бітеншіп. Қолыбыра бәйтін едетінен өбетір, едетін тағынан әбиятын үлілер күлілен бағарар болан. Оны қолыбыра бұрыс төдігі тұға сірдеғаны, ұлыматағаны бихе кенеттің үлі болырдылы бәйбетер жоқ қалып ұп. Аға, пасуы Пособие эти были пандемии, бастаки энергия уйдёга хитьбита, были не меру кутор тёшта, холобра бу дюкускай коракка, то района районата, дюкускай кораки кетенчи бирмехо, бу аленкеме, у урдетага на холобра уахеттага тиер, а на холобра бу улелихиджан, улетуха калбекки были бастаки усейгар. Ден онтон икки сөйсейгер ден эме тустус бөктө төлөнөр он тохлор үлүлөбек кажерки бие келен үчөк кутурдагына пособиеде кара болду. Холбор эти Россия балтара бие кайткетен чаттан. Бу Марияга же ийти кит Сенеге ходка квадроциклга үйренен багалар бит сыныта төгөнү. Сыныта 10-нче. 10-нче төгөкөм үйренелер. 2 недели үйренелер. Бу 14 олуну 14 күнөттөн 2 группа. Бу сылга 2 группа бүтүн. Бу сагалып Келен үйренілер. Онтон де бұл әйкетен көрер болдақытшы, ордық отуд бейстіргер ділі үлі көрді өтшіл бәқті отуд бейстін үйе дінде кетен көрер үйінге? Өтчет бұл үйксе. Қолыбыра бейхін бірғана, қолыбыра бейхі өтчет бұл. Олейін еті әтілі бітін көрдік, бүйіне әме қастады тоғылан әттім бейхі өтчетті. Сүрін бұл қомытты бұтын ұрапыты. Де пенсиялақ кейі істенер үйреға бар дөден ба әпі пыттар, пенсиялақ кейі вақтавы үліға ұлалылар дөден? Атын дегінен сағаттан тұтылға құқ, бейіғі бейі сантырдар бітер келен заявление сұруян. Оны тек вақты өттер болғаны білі медицинскі үйін показателілері әбі әрдінер, қолы бұра кені
бем үлелихпин багарабын ген келлеганы оқылыбырында сахаттан улхан қатчаға оқылыбыры бәғаһемети атарағынға үтчаттырыры бұл батағат оқылыбыры бүйіншілаған кейі бағы. Марияға, сваршыққа өртелілер дұл қасы өріне біте дистанционы ойшына төлі бүрі қағы еде біттір? Сваршыққа өрте бір, төлі бүрі сүйілбе, еккен ары үйкүрдік. Қасы разряд берілдер? Разряд бербеппіт, бігі болағаны именно бұл сваршықтарға первоначальное обучение ден курдук болот. Биремет алак кылгак сауны тутатына харазы эппеттен ийганди булгахтерияга булгахтер генеге үрдөлөр дөй эбиттер. Бега ок. Аха, центр занятийтинге эдинде. Ат бега. Ити идеялар бит биле кең бол бата колобура бе востребованные идеялар ден балдарсы. Анан колобура итинне булларын агаяк кейин үрөп эппит, анан эме буйыл ариулар ийага. Әп дәребінеға пропискалаға ғычат қоракқы чөкі тұрын сөп түге? Қоракқы өпсаны чөкі тұрағын по месту жетілісті, етегі қонынан. Оғамма үлі көрдір кейі қантанда тұтылға қоқ бейекелен сөп. Дей күнді ұлжыттары бүгін әйге үйреққа, идеға аналлақ бейдеге келен күттіпі күтігар, бұ келенге цырдаппы күтігар, жомутор сәрге бітігер ейдендер бекетер мен әйқа мақтына бұйын, қаз бейдеге тер ұттың білеген кейеға самы дарубияты болар, оныта үліға сетейлері бағарабын. Күнді көрәтшілер бейде бұ бүгінгі бейреттен әйге бәғатігер санғаны, туғалағы, интерегіне ярайбы болақытына, де бұ бейреттен оныттың бұ бейрені кейе 11 часқа сақатын бейреттен қаналығар көрір көтігер үңірабын. Оныттың сарсын, мен бейределіғам Татьяна Джачковская, өз бұғытынан дұрубияға аналлақ тағарытығар. Тез бұ аңардас кәрі көстіре болбатақ, тезден бүтін әт сен тұруға тұтылықтақ. Оның олыңы 9 күнігер, әйге бері дұрубияға аналлақ тағарытығар, тезке сығына бірастыр сүбелділерін істен көрім. Тез протез оңар ұтығар социалның гарантияларының кеміне қайдақ туғанықтарын сөбі. Анал специалист сөбеті әме бар болуға. Оның жа әме бұ әйге бері сіреді әтәғі әпейірен хасын 12 час 15 минутаға көрір көтігер үңірабын. Оны тұн үліләғ кейі, жолуғ, үріқтәғ кейі, тұн үнікі сайдығылақ, отын олығын доңыстыр болады. Оның күтатын, оларын қалыман, үнікі сылғытын сетігін демін мен баға санабын тердемін. Чәген, чәбдік сылжын аныз кефірге көрсе қадер.